Hallgrímur Hallgrímsson undir fána lýðveldisins. Þetta var maður sem barðist í Spánarstríðinu, geysilega sögulegri styrjöld þar sem var barist um lýðræði en það sem tókust líka á helstefnur 20. aldarinnar, nasismi og kommúnismi. Hallgrímur aðhylltist þá síðarnefndu. Einar Kristín, þið eru búin að stofna útgáfu félags sem þið nefnið Unu og það heitir eftir Unuhúsi þar sem við erum stödd. Það er svona, hvernig stendur á þess? Já, okkur fannst gaman að tengja okkur við Unuhús og þennan hóp sem var hérna hélt hérna til í Unuhúsi í byrjun 20. aldar. Þetta var róttækt fólk, rithöfundar og listamenn sem komu hérna saman og hjá Unu og syni hennar, Erlendi í Unuhúsi, einmitt. Og fyrsta bókin sem þið gefið út er Undir fána lýðveldisins eftir Hallgrím Hallgrímsson. Hvaða bók er þetta? Þetta eru endurminningar Hallgríms síðan á fjórða áratugnum þegar hann barðist í Spánarstríðinu. Hann var þarna einn af þrem Íslendingum, var þarna langlengst og þarna lýsir hann þessu mjög vel og að lesa þarna texta er bara eins og að lesa spennusögu. Þetta er grípum hann alveg, þetta er jarðtengdur maður þótt hann sé gallharður kommúnisti. Mm. Og við bara heilluðumst af þessum texta. Stefn okkar er svolítið að fara aftur í bókmyndasöguna og reyna að finna einhverja svona falda demanta sem að kannski fáir þekkja og reyna að kynna það upp á nýtt. En hver var þessi maður, þessi Hallgrímur? Hallgrímur var svona sveitastrákur sem að kynntist róttækni í kvöldskólum Einars Olgeirssonar á Akureyri. Svo kemur hann suður og verður mjög róttækur, tekur þátt í stéttabaráttinni og er einn af yngstu stofnendu kommúnistaflokks Íslands og í gegnum flokkinn þá fær hann leyfi til að fara í leynilega skóla kommentarinn í Moskvu. Svo að hann er mjög róttækur maður. Það er litað allt hans líf, virtist vera, og líka baráttan bara fyrir litlamanninum og þeim undirokuðum. Hann var stöðugt að berjast fyrir réttindum fólks, sama hvar hann var staddur í lífinu. Veitú, hvernig reiður honum af í stríðinu? Hann er í rauninni, tekur þátt í þessu rosalegu baráttu við Ebro og særist þar og liggur á spítala í rúmlega mánuð. Já. Svo missir af kannski alveg hörðustu átökunum sko. En kemst svo heim við svona svolítið illan leik en þar er hún tekið fagnandi af sósíalista flokknum. Hann verður hetja þegar hann kemur heim eða? Já, eigum allra einhverja. Algjörlega. Já, en kannski ekki allra. Og fær þetta nafn Hallgrímur Spánarfari? Já. En svo verður þetta ekki mjög gamall maður? Nei, hann er dæmdur árið 1941 fyrir aðkomu sína að dreifibréfsmálinu, dæmdur fyrir landráð og endar í fangelsi, situr þar í einangrun í tíma. Og svo er hann, þegar hann sleppur úr haldi, þá er hann að ferðast sem erindreki í sósíalistaflokksins og hverfur á báti, hann er að fara frá Seyðisfirði og á leiðinni til Húsavíkur og báturinn hverfur, hann er 32 ára gamall og í rauninni finnst bara lítil brot úr bátnum, ekki mikið meira. Svo það er ekki alveg vita hvað gerðist, en þetta var á stríðstímum, svo að maður spyr sig hvort að það voru tundudufl eða kafbátar eða óveður, maður veit það ekki. Þannig að hann er úr sögunni 32 ára gamall? Já. Þetta er svona, þetta er aldrei mögnu saga. Já, og hann skrifar hana, klárar hana í fangelsinu þegar hann situr inni. Það er eiginlega saga Hallgríms, maður kennst þetta hjá því að tengja þetta aðeins við hann Hauk sem að týndist í Sýrlandi. Það er rétt sko, hann fer að berjast með alþjóðasveitum YPG, Kúrta í hérna Sýrlandi og hann hverfur líka 32 ára eða þeir lifa jafn lengi og eru báðir svona byltingamenn, róttækir hugsjónamenn sem að lifa fyrir hugsjón sína.